35 lah. Tiga. Baru ya, tak ganti ya. Ah, kuning. Ganti yang panjang merah itu loh Pak. Jelas Mas. Pak 9 Pak. Pak Kowi Pak 9. Pak Pri 13 Pak Pri. Ya, para pemirsa majalah burungpas.com, lomba ini digelar pada tanggal 26 Januari tahun 2025 di Senuko Ngudian, Sleman. Cuaca cukup cerah sehingga banyak burung-burung yang berbunyi. Demikian dilaporkan dari Sleman, tepatnya di Ngudian. Kosong 6.